नमस्कार सबैजनालाई। यहाँहरूलाई मेरो युट्युब च्यानलमा स्वागत छ। आज म यहाँहरूलाई बोर्ड अफ डिरेक्टर एन्ड इम्पोर्टेन्स, पोजिसन अफ डिरेक्टर, टाइप्स, पावर एन्ड फङ्सन र इम्पोर्टेन्स अफ बोर्ड मिटिङ एन्ड चेयरम्यान अफ अ कम्पनी लगायत बिओडीसँग रिलेटेड अन्य कुराहरूको बारेमा जानकारी गराउन गइरहेको छु। तर त्योभन्दा अगाडि जस्ट अ रिमाइन्डर, डोन्ट फर्गेट टु लाइक, सब्सक्राइब एन्ड हिट द बेल इकन। थ्याङ्क यू। Meaning of director. A company as an artificial person cannot perform its own act. It needs a real person to represent it and act on its behalf. Company चाहिँ एउटा आर्टिफिसियल पर्सन हो, त्यसैले चाहिँ यसले आफ्नो फेभरमा चाहिँ काम गर्न सक्दैन र यसले चाहिँ कुनै एउटा रियल पर्सन, नेचुरल पर्सनको हेल्प लिनुपर्छ आफ्नो पक्षमा काम गर्नका लागि। Management of a company was to be conducted by director who would represent the company in it dealing with others. अब कम्पनीको म्यानेजमेन्ट गर्ने काम चाहिँ सबै डिरेक्टरले गर्छन्, जसले चाहिँ कम्पनी रिप्रेजेन्ट गर्ने काम गर्छ। अरूसँग कुनै डिलिङ गर्दाखेरि रिप्रेजेन्ट गर्ने काम चाहिँ डिरेक्टरले गर्छ। Directors are the person who is responsible for direction, control and management of the company. Directors भनेको कम्पनीको यस्तो मेम्बर हुन् जुन चाहिँ कम्पनीको डिरेक्सन गर्नका लागि, कम्पनीलाई कन्ट्रोल गर्नका लागि र म्यानेज गर्नका लागि एकदम रेस्पोन्सिबल हुन्छन्। डिरेक्टर इज अ पर्सन हु पर्फर्म्स द ड्युटी अफ डिरेक्टर। जुन पर्सनले डिरेक्टरको ड्युटी पर्फर्म गरिरहेको छ, फुलफिल गरिरहेको छ नि कम्पनीमा, त्यो पर्सन नै डिरेक्टर हो। Since company is an artificial person, it is the director who exercises the power and functions of the company. Company एउटा आर्टिफिसियल पर्सन हो र डिरेक्टरले चाहिँ कम्पनीको बिहाफमा सबै कामहरू गर्ने काम गरिरहेको हुन्छ। द बोर्ड अफ सच डिरेक्टर इज नोन एट बोर्ड अर बिओडी। यो बोर्ड अफ सच डिरेक्टर्सलाई चाहिँ बोर्ड अफ डिरेक्टर भनेर चाहिँ नामकरण गरिएको छ। इम्पोर्टेन्स अफ डिरेक्टर्स. दे आर इम्पोर्टेन्ट फर म्यानेजमेन्ट अफ द कम्पनी। कम्पनी म्यानेज गर्ने मुख्य दायित्व नै डिरेक्टरको हातमा रहन्छ। डिरेक्टर्स आर भ्यू एज द एजेन्ट अफ द कम्पनी फर द कन्डक्ट अफ इट्स बिजनेस। डिरेक्टरलाई चाहिँ कम्पनी म्यानेज गर्नका लागि, बिजनेस सञ्चालन गर्नका लागि चाहिँ एज अ एजेन्टको रूपमा पनि लिने गरेको छ। अ कम्पनी क्यानट एक्ट बाई इट्स सेल्फ, इट क्यान एक्ट ओन्ली थ्रु डिरेक्टर। एज वी अलरेडी नो द्याट कम्पनी चाहिँ एउटा आर्टिफिसियल पर्सन हो, त्यसैले यसले आफ्नो काम आफै गर्न सक्दैन, यसले चाहिँ डिरेक्टर मार्फत चाहिँ आफ्नो काम गर्ने गर्दछ। डिरेक्टर एक्ट अन बिहाफ अफ द कम्पनी। डिरेक्टरले चाहिँ कम्पनीको बिहाफमा काम गर्ने गर्दछन्। डिरेक्टर कन्डक्ट बिजनेस अफ कम्पनी विथ केयर, स्किल एन्ड डेलिजेन्स। अब डिरेक्टरले चाहिँ कम्पनीको जुन कामहरू छ त्यो केयर, स्किल र अनि डेलिजेन्सको साथमा गर्ने गर्छन्। दे आर एज इम्प्लोइ अफ कम्पनी। डिरेक्टरलाई ट्याक्क इम्प्लोइ अफ कम्पनी त भन्न मिल्दैन, तर कम्पनीको म्यानेजमेन्ट सम्बन्धी सबै कामहरू गर्ने भएको कारणले चाहिँ तिनीहरूलाई इम्प्लोइ अफ अ कम्पनी पनि भन्न मिल्छ। डिरेक्टर्स म्यानेज अल ट्रान्ज्याक्सन, एक्सर्साइज द पावर एन्ड पर्फर्म्स द ड्युटी अफ कम्पनी। डिरेक्टरले सबै ट्रान्ज्याक्सनहरू म्यानेज गर्ने अनि पावरहरू एक्सर्साइज गर्ने र अनि आफ्नो कुन कुन दायित्व छ त त्यो दायित्व अनि कर्तव्य पुरा गर्ने काम गर्दछन् कम्पनीमा। दे प्रिपेयर एन्ड सबमिट द एनुअल एकाउन्ट। एनुअल एकाउन्ट प्रिपेयर गर्ने र सबमिट गर्ने काम पनि डिरेक्टरको हो। दे डिटरमाइन एन्ड इम्प्लिमेन्ट द कम्पनी पोलिसी। कम्पनीको पोलिसी के हुने भनेर डिटरमाइन गर्ने र त्यसलाई चाहिँ इम्प्लिमेन्ट गर्ने काम पनि डिरेक्टरले नै गर्छ। डिरेक्टर रिप्रेजेन्ट द कम्पनी to create and implement policy to be upheld by the company management and the resolve major company problems. अब कम्पनीले के पोलिसी क्रिएट गर्नुपर्ने, के पोलिसी अपनाउनु पर्ने जस्ता कुराहरू चाहिँ यो डिरेक्टरले चाहिँ क्रिएट गर्ने र त्यसलाई चाहिँ लागू गर्ने काम पनि गर्छन्। Separation of ownership and control in a company. As we know that there is clear separation between ownership and the ownership र कन्ट्रोल चाहिँ प्रोपरली सेपरेट भइरहेको हुन्छ कि कम्पनीमा। एउटा चाहिँ सेयर होल्डरले बियर गर्छ ओनरसिप चाहिँ, र कन्ट्रोल चाहिँ जहिले नै म्यानेजमेन्ट टिमको ह्यान्डमा हुन्छ। जेनरली सेयर होल्डर आर द स्लिपिङ पर्सन अफ कम्पनी। देयर इन्ट्रेस्ट इज डिभिडेन्ड एन्ड द्याट इन्ट्रेस्ट इज फुलफिल्ड बाई बिओडी। Company is controlled by BOD, but the ownership of company lies on shareholder. So there is separation of ownership and the control.
The growth of company come with the demand for different skill to manage the operation of the company, meaning the owner of the company may not have all the necessary skill and experience needed for a certain managerial roles. Creating a management team separate from the ownership enable the company to be run by the professional with diverse skills such as in marketing, corporate finance and public relation. यो सेयर होल्डरहरू जुन छ नि कम्पनीको जुन ओनर छन् तिनीहरूलाई कम्पनी कसरी म्यानेज गर्ने कसरी के गर्ने भनेर तिनीहरूसँग चाहिँ सबै स्किल एक्सपिरियन्स अथवा नलेज नहुनसक्छ। त्यही भएर कम्पनीको सेपरेट म्यानेज गर्नका लागि चाहिँ स्किल मेन पावरलाई चाहिँ यो म्यानेजमेन्ट टिममा चाहिँ एपोइन्ट गरिन्छ। तिनीहरूले चाहिँ अब तिनीहरूलाई चाहिँ कर्पोरेट फाइनेन्स सम्बन्धी पब्लिक रिलेसन सम्बन्धी मार्केटिङ सम्बन्धी चाहिँ स्पेसियल ज्ञान भएको जुन जुन त्यो फिल्डमा चाहिन्छ त्यो फिल्डका मान्छे चाहिँ एपोइन्ट गर्ने गरिन्छ। सेपरेट म्यानेजर्स एन्ड द वर्क ओनर्स इन अ कम्पनी इन्स्योर द्याट अ सिस्टम अफ चेक एन्ड ब्यालेन्स। यो सिस्टमले चाहिँ त्यहाँ चाहिँ चेक एन्ड ब्यालेन्सको सिस्टम लिएर आएको हुन्छ। डिरेक्टर एन्ड सेयर होल्डर ह्याभ द कम्प्लिटली डिफ्रेन्ट रोल इन अ कम्पनी। डिरेक्टर र सेयर होल्डरको कम्पनीमा कम्प्लिटली डिफ्रेन्ट रोल भइरहेको हुन्छ। द सेयर होल्डर ओन द कम्पनी बाई ओनिङ इट्स सेयर। सेयर होल्डर चाहिँ कम्पनीको रियल ओनर हुन् कि एन्ड द डिरेक्टर्स म्यानेजेस। तर डिरेक्टर चाहिँ त्यहाँको एक्टिभिटी म्यानेज गर्ने बिजनेस म्यानेज गर्ने काम चाहिँ फेरि डिरेक्टरको हातमा हुन्छ। वाइल द म्यानेजिङ डिरेक्टर टेक द कन्ट्रोल अफ डे टु डे अपरेसन अफ द कम्पनी with access to information regarding its business and effective control over the calling and conduct of meeting, the shareholder have ultimate source of power and any director can be removed from office by an ordinary solution. Position of a director in a company. It is not easy to explain the position that a director holds in a company. A director is not a servant of the company, he is the controller of the company affairs. Director चाहिँ कम्पनीको सबै एक्टिभिटीहरू चाहिँ कन्ट्रोल गर्ने एउटा अफिसर हो। त्यही भएर ट्याक्क चाहिँ अब डिरेक्टरको पोजिसन चाहिँ अफिसमा यो हो भनेर चाहिँ ट्याक्कै भन्न चाहिँ सकिँदैन। डिरेक्टर अफ अ कम्पनी इज नाइदर द इम्प्लोइ नर अ सर्भेन्ट अफ द कम्पनी। दे आर प्रोफेसनल पिपुल। तिनीहरू प्रोफेसनल पिपुल हुन् हु हायर बाई द कम्पनी टु डिरेक्ट इट्स अफेयर्स। अ डिरेक्टर इज समटाइम्स डिस्क्राइब एज एजेन्ट, trustee, management partner, etc. Position of a director in a company can be explained as follows. Directors as agent. Directors are viewed as the agent of the company for the conduct of its business. A company cannot itself perform its act. It can act only through its director. Director act on behalf of the company and it make the company liable on it and not themselves. The directors cannot be held personally liable for any default of the company. Like agent, directors should conduct business of the company with care, skill and diligence processed by them. They are accountable for all of the company assets under their control. Directors as trustee. Directors are the trustee of the company, money, property, their power, and for reference to their power of applying fund of the company and for misuse of the power, they could be rendered liable as trustee and on their death, cause of action survive against their legal representatives. Directors as organ of corporate body. The directors are recognized as the primary organ of corporate body. डिरेक्टरलाई चाहिँ यो कर्पोरेट बडीको चाहिँ प्राइमेरी अर्गनको रूपमा पनि लिने गरेको छ। द अर्गानिक थ्योरी अफ कर्पोरेट लाइफ ट्रिट सर्टेन अफिसियल एज द अर्गन अफ company for which action the company is held liable just as the नेचुरल पर्सन इज लायबल फर द एक्सन अफ हिज लिम्ब। जसरी नेचुरल पर्सन चाहिँ आफ्नो शरीरले कुनै अङ्गले गरेको जुन एक्टिभिटीको एक्सनप्रति चाहिँ लायबल हुन्छ नि, त्यसरी नै डिरेक्टरले गरेको एक्टिभिटी कामको प्रति चाहिँ त्यो कम्पनी लायबल हुन्छ। त्यही भएर यो डिरेक्टरलाई चाहिँ अर्गन अफ द कम्पनी कर्पोरेट बडीको रूपमा पनि लिएको हुन्छ। द स्टेट अफ माइन्ड अफ दिज म्यानेजर्स is the state of mind of the company and is treated by the law as such. Directors is managing partner of the company.
Director enjoy the vast power of management over the company and perform many functions which are in the nature of priority. For example, allotment of share, raising of loan, investment of the fund of the company. Director is employee. When the director is appointed as whole-time employee of the company, then that particular director shall be considered as the employee or director or whole-time director. Director as an officer of the company. They are treated as officer of the company for certain matter under the Company Act. Power of director. The power to make call on shareholder in respect of amount unpaid on their share. Power to issue debenture. The power to borrow loan or amount otherwise than on debenture. The power to invest the fund of company. The power to make loan. Functions of director: to provide general policy direction, formulate the strategic development plan, determine and prescribe the organizational and operational structure, review the annual plan and budget, and recommend for the approval of the General Assembly, to monitor the activities of the executive management. Duties of director. Duties of director can be divided into two headings. First is general duty and second one is legal duty. Under general duty, duty to avoid conflict of interest, loyalty to the company and stakeholder, duty to act with due care and respect, duty to use power for proper purpose, duty to attend board meeting. Legal duty. Legal duties are recognized by the law. Importance of board meeting: to determine the company's vision and mission, to guide and set the place for its current operation and future development, to determine the value to be promoted throughout the company, to determine and review company goal, to determine company policy, to determine and set business strategy and structure, to delegate authority to management for monitoring and managing financial resources, for discuss future strategy. Types of directors: first one is ordinary director, managing director, whole time or executive director, additional director, nominee director, independent director, alternate director, and professional director. Chairman of a company: the chairman of a company is the head of its BOD, and he or she typically handles substantial power in setting the board agenda and determining the outcome of board. However, the chairman will not play an active role in everyday management. Thank you, friends.